Мин бу уруһуйдары тустарынан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Бу уруһуйдар уопсай ис хоһоонноро бастатан туран саха бараммат айана диэн. Ол аата биһиги боппуруос сытыытык турар. Бу 101 сүйэ киирэммит биһи сахалар симэлийэн сүтүөхпүт дуу, эбэтэр сириэдийэ сайдыахпыт дуу диэн. Мин бигэһэн алааппын сахалар биһиги сириэдийэ сайдыахпыт, ол аата саха бараммат суоллаах-иистээх диэн. Бастакы уруһуй бу үрдүк айыылар сиргэ олоҕу олохтоору үөһэттэн киһи кутун ыытан эрэллэр диэн бу туоһунан оҥоһуллубута. Маны мин доҕорум Борис Корнилов. Борис Корнилов маны барытын ис хоһоонун уруһуйун барытын сүбэлэһэн оҥорбуппут. Кини уруһуйдара уонна оҥоһуктара туос оҥоһук. Иккис буоллаҕына бу киһи орто дойдуга олоҕо диэбит курдук бу тирииннэн оҥоһуллубут ийэттэн төрүүр киһи уонна олох олох устун айанныыр. Онтон киһи үтүө олоҕу олордоҕуна, үтүө олоҕу олордоҕуна, биллэн турар, кэлин кини атын эбэтэр киһи буолан, эбэтэр атын кыыл буолан сиргэ орто дойду төннүөн сөп диэн ис хоһоонноох уруһуй. Үһүс уруһуй буоллаҕына бу илгэ диэн. Илгэ диэн оттон бу туох баар күүс суох үрдүк айыылар күүстэрэ-уохтара бу эккэ-сииҥҥэ иҥэ сылдьара туох баар барҕа күүспүт барыта илгэ диэн тылынан түмүллэр. Ол быһыытынан маны бу Степанида Борисова диэн Бүлүү улууһун олохтооҕо Борис Корнилов уруһуйунан сылгы кылыттан оҥорбута. Бу Эллэй Хуола диэн. Билэргэ курдук биһи төрүттэрбит хоҕуруттан кэлбиттэрэ диэн ол иһин саха тылыгар тэбиэн диэн тыл баар. Манна тэбиэн суоҕун да иһин ону тылга хаалан хаалбыт. Ону кини хоҕуруттан манна кэлбиппит диэн ис хоһоонноох бу маска кыһан оҥоһуллубут Эллэй Хуола диэн. Бу буоллаҕына ыһыах диэн. Ыһыах диэн бу биһиги Хаҥа дьылбыт бу кытаанах тыбыс тымныы кыһыны туораан бараммыт үөрэн-көтөн айылҕа уһуктуутун уруйдаан-айхаллаан үрдүк айыылартан алгыс көрдөһөн алгыс ылынаммыт олоҕу алгыыбыт диэн ис хоһоонноох ыһыах диэн бу саха омукка сүрдээх үчүгэй тэрээһин баар. Ол туһунан бу тимиргэ чыгаанка быһыытынан оҥоһуллубут көстүү. Бу буоллаҕына таптал диэн, олох таптала диэн таптал баар буолан бу орто дойдуга олох баар. Эмиэ тимиргэ чеканка быһыытынан оҥоһуллубута. Бу буоллаҕына олох охсуһуута диэн. Холобура, Арвара дойду баһааттар Туйаара Мокону тутаары гыммыттар Үөһээ дойдуттан Ньургун Боотур кэлэн быыһаннар диэн олох диэн охсуһуу. Күн аайы олох олорор туһугар охсуһуу. Ол туһунан бу эмиэ маска кыһыллан оҥоһуллубут оҥоһук. Бу Аныгыс уруһуй буоллаҕына алгыс диэн. Алгыс диэн бу үрдүк айыылар биһитини алгыс илдьэр буоланнар күүс-уох биэрэннэр өй-санаа куруук аайы биһи көрдөстөхпүтүнэ алгыс көрдөөтөхпүтүнэ манна түһэрэллэр диэн ис хоһоонноох эмиэ Степанида Борисова Бүлүү улууһун олохтооҕо сылгы кылыттан оҥорбута. Бу буоллаҕына дьол диэн. Дьол диэн ис хоһооно тугуй? Дьол диэн ис хоһооно бу дьүөрэлэһии. Туох баар баар күүстэр бойоҕа баар күүстэр дьүөрэлэһиилэрэ, нууччалыы этэр буоллахха гармониялара, дьон-сэргэ бэйэлэрин ыккардыларыгар дьүөрэлэһиилэрэ барыта табыллар буоллаҕына, ууһуур-тэнийэр буоллаҕына ол аата дьол баар буолан. Ол иһин ити Эйнштейн энергия формулата кытта уруһуйдаммыт, оннук дириҥ ис хоһоонноох бу дьол диэн. Онтон дьэ бу киһи орто дойдуга олоҕу баһылаан, үөрэн-көтөн, өрөгөйдөөн, туох баарын барытын оҥорон баран, кини атын галактикаларга олох олохтуу баран эрэр диэн ис хоһоонноох бу эмиэ уруһуй бу бастаан ол үөһэттэн кэлбитэ диэн, онтон биһиги галактикаҕа, сиргэ, аан дойдуга барытыгар бу олоҕу олохтуохпут диэн өрөгөй санаалаах уруһуй. Онно бэһэттис халлаан олорор Дьөһөгөй Айыы бу саха дьонун куруук алҕаан, арчылаан, көрөн-истэн олорор диэн, ол иһин бу кини бастакыннан манна турар. Онтон туран дьэ бу такаммыт ааны көрдөхпүтүнэ ааҥҥа уруһуй суох, ол аата уонна талгыыр бу кэлэр көлүөнэлэргэ ааны дьөр уруһуйдар, кэлэр көлүөнэлэр баай-дуол, дьоллоох, байылыат олохтоох буолун диэн ис хоһоонноох эти уруһуй. Онтон ааҥҥа бэйэтигэр уруһуй суох, тоҕо диэтэххинэ кэлэр көлүөнэлэр бэйэҕит суолгутун-иискитин уруһуйгутун, мандаргытын бэйэҕит оҥостун диэби курдук ыраас лииһи биһи кинилэргэ хаалларыахтаахпыт.